Zauważyłem, że najbardziej panikujemy przed urządzeniem, które uczciwie nas ostrzega przed inwigilacją, podczas gdy to urządzenie robi dokładnie to samo, tylko w sposób całkowicie dla nas niewidoczny. Ponad rok robienia zdjęć i filmów okularami Ray-Ban Meta całkowicie zmieniło moje postrzeganie zagrożeń prywatności. Okazuje się, że pojmujemy wszystko na opak. Zdajecie sobie sprawę, że telefon i jego kamery są dziś dla nas całkowicie niewidoczne i zobaczcie, no nikt nie protestuje przeciwko powszechności telefonów. Wydanie zbiorcze. Zaprasza Maciej Dzierżek. Naszą podróż przez inwigilację okularami podzieliłem na 5 kluczowych odkryć. Po pierwsze, pokażę Wam eksperyment z Harvardu, który wstrząsnął internetem i pokazał prawdziwą skalę problemu. Po drugie, opowiem o zjawisku glass holes sprzed dekady. W tym odpowiem na pytanie, dlaczego nasze głowy reagują poprawnie, ale na niewłaściwe zagrożenia. Po trzecie, pokażę rzeczywistość dzisiejszego nadzoru, od Chin aż po Facebooka. Dzisiaj części z tych zagrożeń nawet nie rozpoznajemy. Po czwarte, opowiem o paradoksie prawnym, czyli dlaczego współczesne regulacje są tak samo skuteczne jak plaster na złamaną nogę. No i na koniec kilka słów o tym, jak faktycznie dbać o swoją prywatność, jak bronić się przed nadużyciami. Będą porady praktyczne oraz zaawansowane taktyki dla prawdziwych hardkorów. Lećmy. 30 września 2024 roku pokazano światu szokujący eksperyment. Anne von Guyen i Kay Ardafio to dwóch studentów z Harvardu, którzy chcieli pokazać ludziom rzeczywiste zagrożenie dla prywatności w erze AI. Zapewne słusznie zauważyli, że większość ludzi ignoruje abstrakcyjne ostrzeżenia o tym, że prywatność trzeba chronić. Stworzyli więc system znany jako iX-Ray. Jest to połączenie Ray-Ban Meta za $300 z kilkoma publicznie dostępnymi narzędziami. Ich film osiągnął 20 milionów wyświetleń i wywołał globalną dyskusję o prywatności. System, który stworzyli, jest przerażająco prosty i choć owi studenci celowo nie ujawniają dokładnej architektury, to można się domyślić, jak to wszystko działa. Okulary Ray-Ban Meta streamują obraz do telefonu, do Instagrama. Telefon przechwytuje stream i wysyła pojedyncze klatki do aplikacji PimEyes. To jest baza służąca do rozpoznawania twarzy. PimEyes natomiast znajduje publiczne zdjęcia osoby i przypisuje do nich imię i nazwisko. A wyszukiwarka Fast People Search zwraca dane osobowe. Wszystko to wraca na ekran telefonu. Dzięki temu studenci mogli udawać, że znają dobrze osobę spotkaną przypadkowo na ulicy, no bo dostali wszystkie jej dane, które były dostępne w internecie. Czas całej operacji? Od może 3 do 10 sekund, czasem nieco dłużej, ale to i tak wystarczająco szybko, prawda? Ale zaraz. Jeśli system działa przez telefon, to po co w ogóle używać okularów? Uważam, że studenci z Harvardu celowo wybrali najbardziej kontrowersyjną formę prezentacji, żeby zwrócić uwagę na problem. Genialnie wykorzystali psychologię społeczną. Gdyby pokazali tę aplikację działającą na zwykłym telefonie, reakcją byłoby co najwyżej wzruszenie ramionami. Ale okulary? No to natychmiast wywołuje strach. No i to przecież było ich celem. Chcieli pokazać zagrożenie w formie, która budzi jeszcze opór. Telefon w dłoni oporu już nikogo nie budzi, a są przecież naładowane kamerami i to znacznie lepszymi niż Ray-Bany. Okulary mają kamerę, ale ona nagrywa tylko o 1080p, no i mają diodę, która to nagrywanie sygnalizuje. Do tego kluczowe jest to, że cała inteligencja dzieje się w telefonie. Okulary to tylko wygodny interfejs. Zauważcie, że to działa dla jednego użytkownika wyposażonego w okulary. No ale co będzie, gdy każdy z ponad 5 miliardów użytkowników telefonów mógłby zrobić to samo? Właściwie to już może. Najlepiej jednak zrozumieć problem przez praktykę. Więc odtworzyłem ten eksperyment, oczywiście tylko na sobie. Test pierwszy to PimEyes na desktopie. Rezultat? System znalazł moje profile społecznościowe, stare zdjęcia z konferencji, a nawet zdjęcia, o których nie wiedziałem, że są w sieci. Niestety. Drugi test zrobiłem na telefonie. Rezultat jest oczywiście identyczny. I tutaj przychodzi większe zrozumienie. To nie okulary są problemem. Są tylko najbardziej widocznym symbolem problemu, który już od dawna istnieje w każdej kieszeni. Zmieńmy nieco temat, aby zrozumieć szerszy kontekst. W 2013 roku powstały i chwilę później upadły Google Glass. Pierwsze słynne okulary z kamerą. Większość analityków twierdzi, że projekt upadł z powodu wysokiej ceny i słabej technologii. Ale co, jeśli prawdziwy powód był zupełnie inny? W 2013 roku termin glass hole pojawia się po raz pierwszy. Został wymyślony przez dziennikarza TechCrunch i określa osobę z okularami, które potrafią nagrywać. 28 kwietnia 2013 roku Robert Scoble, znany bloger, publikuje swoje niesławne zdjęcie pod prysznicem w Google Glass. Internet wtedy oszalał. Co ciekawe, on testował wodoodporność okularów, ale efekt PR-owy był katastrofalny. 22 lutego 2014 roku Sarah Slocum zostaje zaatakowana w barze Mołotow w San Francisco. Zostaje zwyzywana i ktoś próbuje zerwać jej okulary z twarzy. Nagranie z tych okularów trafia na YouTube. Google zapowiadało innowacyjny produkt, przyszłość technologii i komputerów.
Pierwsi użytkownicy doceniali praktyczne narzędzie i nowinkę technologiczną, ale z szerszej perspektywy społeczeństwa okulary stały się znane jako inwazyjne urządzenie szpiegowskie. No i nic dziwnego, nasza reakcja na zagrożenie jest produktem 300 000 lat ewolucji. Mózg reaguje na widoczne zagrożenia, np. na drapieżniki, na bezpośrednie niebezpieczeństwo, czyli na znanego wroga, oraz na czytelne sygnały, np. na agresywną postawę. Amygdala, nasz system alarmowy w mózgu, w 12 milisekund reaguje na bodźce wizualne. To szybciej niż świadomość. No i teraz tak. Google Glass z pryzmatem na boku, alarm. Ray-Ban Meta z białą diodą, alarm. iPhone w dłoni, cisza. To jak obawiać się rekina z tabliczką rekin, a nie zauważyć tego bez tabliczki. To nie oznacza, że ludzie są głupi, bo nie rozumieją technologii. Ludzie reagują po prostu zgodnie z ewolucyjnym programowaniem na widoczne sygnały zagrożenia. I potwierdzają to moje obserwacje, gdy noszę okulary Ray-Ban Meta. Często padają pytania, czy nagrywam, albo czy będę nagrywał. Zwłaszcza wśród osób, które widzą te okulary po raz pierwszy, albo mnie nie znają i jeszcze nie wiedzą, że nie robię takich rzeczy bez zgody. Ale gdy siedzisz z telefonem, możesz zrobić milion zdjęć i filmów i nikt nawet nie zauważy. W niemal każdej sytuacji osoba z telefonem nie jest podejrzewana o robienie zdjęć, a przecież gdyby chciała, to najłatwiejsze co może zrobić. Telefony przez swoją powszechność stały się nie tylko akceptowalne, ale wręcz niewidzialne. Zauważcie, że właśnie połączyliśmy psychologię ewolucyjną z mini eksperymentem społecznym. Udało nam się pokazać, że nasze reakcje na technologię są głęboko zakorzenione w biologii, a nie w racjonalnej analizie zagrożeń. Do tej pory ustaliliśmy, że reagujemy instynktownie na widoczne kamery, ignorując niewidoczne. Teraz zobaczmy skalę tego, co tak naprawdę ignorujemy. Badania z Australii, z Monash University z jesieni zeszłego roku mówią jasno. 17% właścicieli okularów, takich jak Ray-Ban Meta, przyznaje się do nagrywania innych bez zgody. Nie mówiąc już o poradnikach dla oszustów mówiących o tym, jak wyłączyć obowiązkową diodę w tych okularach, albo o sprytnych chińskich handlarzach usiłujących sprzedać różnego rodzaju maskownice na te diody. Ale to nadal nic w porównaniu z tym, co dzieje się z telefonami. Już w 2014 roku algorytm Facebooka o wdzięcznej nazwie Deepface osiągnął ponad 97% dokładności w rozpoznawaniu twarzy. To tylko o niecałe 2 promile gorzej od człowieka. Ten system był trenowany na 4 milionach zdjęć. Dzisiaj Facebook ma dostęp do miliardów naszych zdjęć, ale w 2021 zlikwidował tylko publiczną funkcję rozpoznawania twarzy z powodu rosnących obaw społecznych. W 2018 roku w chińskich miastach Zhengzhou i w Pekinie policja używa okularów do identyfikacji przestępców w tłumie. System posiadał wtedy bazę 10 000 podejrzanych. Rozpoznawał ich błyskawicznie. Zidentyfikowano i złapano ludzi. To Chiny. Ciężko powiedzieć, czy byli przestępcami, czy pojawili się nie tam, gdzie powinni. Podobne akcje powtarzano wielokrotnie, na przykład na koncertach. A w 2023 roku Chiny mają już 700 milionów kamer nadzoru. To 54% wszystkich kamer na świecie. Liczycie, ile to kamer na jednego mieszkańca? 100? 50? 10? Nie. Mają jedną kamerę na dosłownie 2 osoby. Nie mówiąc już o tym, że w chińskiej bazie są dane 96% mieszkańców, a pewnie już i wszystkich. Ale uwaga, skupienie się na Chinach to całkiem wygodne odwrócenie uwagi, bo u nas dzieje się to samo, tylko mniej jawnie i nie tak rządowo. Zachodem rządzą big techy. Patrzcie na to. Meta, ponad 3 miliardy użytkowników, automatyczne tagowanie i rozpoznawanie twarzy, analiza naszych emocji w czasie rzeczywistym. Cel? Targetowanie reklam. Google? Google Photos, pewnie ze 2 miliardy użytkowników, automatyczne rozpoznawanie i grupowanie, integracja z całym ekosystemem. Cel? Poprawa doświadczeń użytkownika. Apple? Neural Engine w każdym iPhone'ie 2017 roku. Przetwarzanie danych niby na urządzeniu, ale te dane i tak trafiają potem do chmury. Face ID, chyba najbardziej zaawansowany system biometryczny. Cel? Bezpieczeństwo i wygoda. Każdego dnia 95 milionów zdjęć uploadowanych jest na Instagram. 500 godzin wideo na minutę na YouTube'a. Miliardy selfie i zdjęć w chmurach. Zapytacie, czy każde z tych zdjęć może być przeanalizowane? Nie! Każde jest już analizowane. Jeśli ten trend się utrzyma, a wszystko wskazuje na to, że nawet przyspiesza, to za 5 lat będziemy mieli jeszcze inną rzeczywistość. Bo wydajność narzędzi rośnie i takie PMIs to zabawka przy tym, co jest dostępne w profesjonalnym świecie. Każde publiczne pojawienie się równa się natychmiastowa identyfikacja. Każde zdjęcie w tle równa się wpis w bazie danych, a anonimowość w przestrzeni publicznej to po prostu mit. Meta sprzedała już ponad 2 miliony okularów Ray-Ban Meta. W tym roku sprzeda pewnie 10 milionów sztuk.
Ale to nadal kropla w morzu. Prawdziwe pieniądze są bowiem w danych. Twoja twarz to produkt, twoje zachowanie to towar, twoja uwaga to waluta. Ale żeby nie było. Dla mnie też twoja uwaga to waluta. Jeżeli podoba ci się ta historia, kliknij subskrypcję i daj lajka. To ważne dla tak małego kanału jak mój. Ale wracając do Big Techu, w którym przecież nie jestem. Myślicie, że przy takich pieniądzach ktoś przestanie zbierać dane? Że regulacje cokolwiek zmienią? To prowadzi nas do kolejnego paradoksu. Porozmawiajmy o regulacjach. Na przykład Niemcy mają słynny paragraf 201 kodeksu karnego. Prawo przewiduje do 3 lat więzienia za nielegalne nagrywanie prywatnych rozmów bez zgody, a dla urzędników nawet 5 lat. Liczba wyroków za nagrywanie okularami? Szukałem i nie znalazłem. USA? 8 stanów próbowało zakazać Google Glass. Efekt? No przepisy są martwe. UK? Planowali taki zakaz w 2013 roku. Zostało to w planach. Polska? Mamy RODO i ustawę o ochronie danych osobowych. Egzekucja? No właśnie. W praktyce oznacza to tyle, że codziennie klikamy akceptuj wszystkie ciasteczka. Super ochrona, nie? Na szczęście, wbrew pozorom, w innych zakresach RODO nawet działa i pilnuje korporacji. Ale zastosowanie w codziennym życiu? Problem pierwszy, jak udowodnić, że ktoś w ogóle nagrywał? Halo, policja, proszę przyjechać, bo on ma okulary? Problem drugi, jak odróżnić okulary z kamerą od zwykłych? No i trzeci problem, jak egzekwować prawo wobec dziesiątek milionów telefonów w Polsce? Ale tak naprawdę sami sobie to robimy. W kwietniu 2024 roku Meta zmieniła politykę prywatności. I tak, wszystkie zdjęcia z okularów Ray-Ban Meta mogą być używane do trenowania AI. Brak możliwości wypisania się w niektórych rejonach, a podstawa prawna to uzasadniony interes biznesowy. I tutaj znowu działa Unia, blokując na razie dość skutecznie części z tych, no nie wiem, nadużyć. Meta niby tłumaczy, że zdjęcia są przechowywane w urządzeniu i do AI trafiają dopiero po użyciu aplikacji. No świetnie, ale bez aplikacji nie da się wyciągnąć zdjęć z okularów. I tak w kółko. Unia zakaz, Meta kruczki i sztuczki. No i zasadniczo można zabronić Mecie przetwarzania tych naszych drogocennych informacji. Ale to, co już przetworzyli, to przetworzyli. Najłatwiej byłoby oczywiście pozamykać konta, pozabierać dane i przestać korzystać z ich produktów. No ale nie każdy ma ochotę cofnąć się do czasów przed Facebookiem, Gmailem, YouTube'em i tak dalej. Zauważcie, że używam okularów Meta do pokazywania wam problemów z prywatnością Mety. To trochę jak jazda Uberem na manifestację przeciwko Uberowi, co? Przyznaję się, sam już nie wiem, które dane o mnie gdzie są. Klikałem już tyle razy akceptuj, że pewnie zgodziłem się oddać nerkę jakiejś korporacji. A wydaje mi się, że i tak jestem świadomy tego, co robię. A wy? Wróćmy natomiast do prawa. Prawda jest taka, że prawo działa w cyklach 5-10-letnich. Technologia w cyklach dzisiaj 6-12 miesięcznych. To jak próba dogoniania Formuły 1 na rowerze. Przy czym prawodawcy nie mają wyjścia, ale w Unii i tak mamy lepiej niż w USA, nie mówiąc o Chinach. A wracając do okularów. Ich regulacje dotyczą Google Glass sprzed dekady, a nadchodzą soczewki kontaktowe z rozszerzoną rzeczywistością. Prawo reguluje przeszłość, a nie przyszłość. Tylko zastanówmy się. Może problem nie leży w tym, że prawo nie nadąża. Może problem leży w tym, że próbujemy regulować niewłaściwe rzeczy. Przejdźmy do ostatniej części tego filmu. Porozmawiajmy o tym, jak możemy się bronić. Przecież kamery dziś są jak powietrze, są wszędzie i mniej ich nie będzie. Moja filozofia jest prosta. Kamer nie możesz kontrolować, ale możesz kontrolować dane. W znacznej mierze to od was zależy, co jest o was w internecie, co można znaleźć i jak to wygląda. To niestety trochę historia o tym, żeby nie chodzić w niebezpieczne miejsca, bo można zarobić. W idealnym świecie to przestępca powinien się bać, a my nie powinniśmy unikać wybranych miejsc. Niestety nie żyjemy w idealnym świecie. Nadal lepiej nie chodzić w niektóre miejsca i nadal lepiej niektórych rzeczy do sieci nie wypuszczać, jednocześnie akceptując jakiś tam zakres danych, nad którymi de facto tracimy kontrolę. To i tak się dzieje. Jedyne, co może się zmieni po tym filmie, to będziecie bardziej świadomi tego faktu, bo zagrożenia to chyba każdy rozumie. Wejdźmy na pierwszy poziom bezpieczeństwa i sprawdźmy, co internet o was wie. Krok pierwszy, sprawdźcie, tak jak ja, na PimEyes. Za darmo można to potestować. Krok drugi, wygoogluj siebie. Sprawdź warianty imienia, stare ksywki, nazwisko panieńskie. Krok trzeci, sprawdź stronę archive.org i poszukaj swoich starych profili, które były publicznie dostępne, a dzisiaj niekoniecznie chcesz, żeby ktoś odnalazł swoje studenckie zabawy. Krok czwarty, przejrzyj social media. Im dłużej masz konto, tym więcej masz rzeczy, których prawdopodobnie już nie chcesz tam mieć.
Jeśli Twoja ciekawość została zaspokojona, ale zależy Ci na kontroli, to tutaj przechodzimy do poziomu numer 2. Co można z tym zrobić? Studenci z Harvardu, o których mówiłem na początku, opublikowali poradnik, jak usunąć się z części baz. Link do niego znajdziecie w opisie. Standardowe akcje to w Google formularz usuń moje dane, na Facebooku ograniczenie widoczności, usunięcie tagów, usunięcie starych, niechcianych rzeczy, na Instagramie zmiana profilu na prywatne, wyczyszczenie tagów, na LinkedInie można wyłączyć publiczny profil. Idealnie nie będzie, bo te dane tam zostają. Zostają też konta. Niemniej, wraca przynajmniej jakiekolwiek poczucie kontroli. Na poziomie trzecim używamy już bardziej zaawansowanych, ale może nieco kontrowersyjnych technik. Czyli utrudniamy algorytmom życie poprzez lekkie zatruwanie tych danych o nas. Na każdym z serwisów, gdzie mamy konta, wrzucamy bardzo różniące się od siebie zdjęcia profilowe. Modyfikujemy nazwy kont, używamy różnych maili, czasem z drugim imieniem, czasem ze skrótem. Generujemy szumy poprzez dodawanie zdjęć zmodyfikowanych lub w ogóle wygenerowanych. AI myli się, gdy ma sprzeczne dane. To taki trochę kamuflaż w erze cyfrowej. Ale nadal do prawdziwych hardkorów będzie nam daleko. O nich już za chwilę. Ale najpierw opowiem Wam o moim podejściu. Jest może i smutne, ale to ostateczna strategia. Przyjmij, że jesteś nagrywany. Zawsze. Co to zmienia? Paradoksalnie pozwala odzyskać kontrolę poprzez świadomą akceptację sytuacji, której nie da się uniknąć. Jednocześnie nie daje nikomu amunicji. Czytam regulaminy, wiem mniej więcej, gdzie konto założyć, a gdzie nie, a gdy je zakładam, to akceptuję narzucone reguły. Tak jak z okularami Meta, czy z działalnością na YouTube. Ale z czata GPT na przykład korzystam w bardzo ograniczonym zakresie, bo mierzi mnie, że wymagają zgody na dalsze przetwarzanie danych i zdjęć w przypadku darmowych kont. Paradoksalnie zyskujesz większą kontrolę przez akceptację i zrozumienie tego, co może się wydarzyć. Obiecałem Wam poziom dla hardkorów i właśnie pokażę Wam najbardziej niekonwencjonalne działania, których skuteczności nie sprawdzałem. Pierwsza metoda to CV Dazzle. Jest to makijaż, który dosłownie oszukuje kamery. Stworzył go w 2010 roku artysta Adam Harvey, inspirując się kamuflażem z okrętów z I wojny światowej. W zasadzie chodzi o asymetryczne wzory. Jasny makijaż na ciemnych częściach twarzy, ciemny na jasnych. Skuteczność? Dla starszych algorytmów było to 80%. Dlatego w 2020 roku artysta zaktualizował te designy. Co ciekawe, fani zespołu Insane Clown Pose przypadkowo odkryli, że makijaż kapeli działa podobnie. Czarne pasy na twarzy redefiniują linię szczęki i wprowadzają w błąd algorytmy. Kontrkultura przeciwko nadzorowi. Druga metoda jest nieco bardziej przystępna. To ubrania niewidzialne dla AI. Włoska firma Capable produkuje koszulki, które sprawiają, że kamery widzą cię jako żyrafę, albo zebrę, albo psa. Serio. To działa przez wzory na tkaninie. Obrazy wygenerowane przez AI specjalnie po to, żeby zmylić inne AI. Skuteczność? Raczej niewielka, bo od 60 do 90%, ale w testach laboratoryjnych. W praktyce wyglądasz jak chodząca psychodelia, ale algorytmy mają szansę pomyśleć, że jesteś zwierzęciem. Ciekawe, czy zwierzęta też tak pomyślą. Trzecia metoda to reflectacles. To znowu okulary, tylko tym razem absorbują promieniowanie bliskiej podczerwieni. Efekt? Na kamerach IR masz czarne dziury zamiast oczu, a oprawki świecą jak aureola. Skutecznie blokują iPhone Face ID i systemy mapowania 3D twarzy. Kolejna metoda pozwala na oszukiwanie algorytmów, które rozpoznają sposób chodzenia, bo takie algorytmy też istnieją. I je również można oszukać. Zmiana długości kroku, inne buty, świadoma zmiana postawy. Badania pokazują, że można zmniejszyć dokładność rozpoznawania o 50%. Dzięki inwigilacji będziemy mieli sandbox z Dune jeszcze zanim planeta całkiem umrze i zjedzą nas wielkie czerwie. I na koniec całkiem poważne oślepianie kamer laserami. Jest to niebezpieczne i dla oczu, i dla kamer, i dla samych użytkowników tych laserów. Nie dość, że te o odpowiedniej mocy wymagają rejestracji, to jeszcze służby dość szybko są w stanie namierzyć świecącego. Niemniej w czasie protestów w Hongkongu w 2019 roku lasery stały się niemal symbolem oporu i społecznego sprzeciwu. Przeszliśmy długą drogę, od eksperymentu Harvardu aż po praktyczną i mniej praktyczną obronę. W tym odcinku połączyliśmy informatykę, czyli techniczne aspekty systemów, psychologię i reakcje społeczne, prawo, regulację i ich nieskuteczność, filozofię, zmagania między akceptacją a oporem oraz praktykę, czyli konkretne rozwiązanie. Starałem się pokazywać takie połączenia w poprzednich odcinkach i będę starał się je pokazywać w przyszłych. Ale podsumujmy jeszcze największy paradoks. Ray-Ban Meta z ich migającą białą diodą są bardziej etyczne niż każdy smartfon. Dlaczego? Bo są uczciwe. Dioda mówi: nagrywam. Telefon kłamie milczeniem.
Może zamiast zakazywać istnienia kamer, powinniśmy wymagać, by każde urządzenie zdolne do nagrywania miało wielką, czerwoną, migającą lampkę? Brzmi absurdalnie, ale może to jedyne uczciwe rozwiązanie w tym nieuczciwym świecie. To prawdziwy paradoks. Im bardziej widoczna inwigilacja, tym większy opór społeczny. Im bardziej ukryta, tym większa akceptacja. W innym wypadku nieuchronnie pada pytanie, dokąd to wszystko zmierza? Za 5 lat rozpoznawanie twarzy w każdej aplikacji. Za 10 lat prywatność jako luksus dla bogatych, a za 20 lat będziemy mieli pokolenie, które nie zna w ogóle konceptu prywatności. Pytanie nie brzmi, czy to się stanie. Pytanie brzmi, jak do tego doszło. To, co właśnie zobaczyliście, to nie przypadek. Ktoś musiał najpierw spalić miliardy dolarów na porażkach, żebyśmy dziś żyli w tym dystopijnym świecie. Google, Snapchat, Magic Leap, wszyscy próbowali, wszyscy spektakularnie przegrali. Ale Meta zrobiła coś genialnego. Jak to możliwe? I co ciekawsze, dlaczego te spektakularne porażki doprowadziły nas do punktu, gdzie prywatność stała się luksusem? W poprzednim filmie rozkładam tę historię na czynniki pierwsze. I przyznam się, niektóre decyzje biznesowe są tak głupie, że aż fascynujące. Typu ludzie pokochają okrągłe filmy. Serio? Kto to zatwierdził? I na koniec, jestem serio ciekawy. Czy zrobiliście kiedyś audyt swojej cyfrowej obecności? Jak często wpisujecie w Google swoje imię i nazwisko? Co was najbardziej zaskoczyło? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli ten film otworzył wam oczy chociaż trochę, zostaw lajka. Przyda mi się dla motywacji i algorytmowi. Też dla motywacji. Pamiętajcie, w świecie, gdzie każdy telefon jest potencjalnym narzędziem szpiegowskim, wasza najlepsza obrona to świadomość. No i może trochę zdrowej paranoi. Bo jak mówi stare przysłowie, które właśnie wymyśliłem, lepiej wiedzieć, że cię obserwują, niż żyć w iluzji prywatności. Dzięki za wspólną podróż. Dbajcie o siebie i o swoją prywatność. To było wydanie zbiorcze, a przed nagrywaniem ostrzegał was Maciej Dzierżek. Aha, i jeszcze jedno. Zacząłem oznaczać zdjęcia i animacje, które powstały dzięki AI, a mogą wyglądać dla niektórych zbyt realistycznie, aby byli w stanie to rozróżnić. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Do zobaczenia.